Ano smile? Smile doon. Ano rocker doon? Rocker doon. Rocker dude. Ayan. Rocker doon naman gano'n. Yeah, like that. Rocker dude. Rocker dude. Turuan mo yung kamay. Rocker dude. Rocker dude, bilis. Gano'n. Gano'n lang. Dito tingin kayo. Ibang pose. Wala sa mood eh. Ayos doon. Rocker again. Rocker dudes gano'n, bilis. Bakit pag sa bahay marunong ka? Dito wala na. Diba sabi ko wag mahiya kahit maraming tao? Yan. Smile. Ayan na lang. Ganyan, sige. Smile. Dalawa. Peace. Ay, Ayusin mo din yung alis niya. Yan. Smile. Smile, smile. Smile. Show your teeth. Show your teeth. Yan, yay. Yan. Pero pa, smile pa. Yan. Wala naman naman yung talaga. Ganon, ganon, bebe. Raisa. Other pose. Other pose. Turuan mo sila. Pati ko na. Side. Ikaw naman. Other side. Yan, ganyan. Yan, yan. Sige, smile. Show your teeth. Iba, tapos ganun siya. Ganon, nakaganon yung dalawang kamay. Nakaganon yung dalawang kamay doon. Pwede ba nakaganyan? O nakatayo lang? Pwede rin. Yan. Pero sobrang po yan. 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 Sige, upo ka na lang ganyan. Sige, upo. Pwede ba nakaupo? Picture na lang siya dyan. Smile! Smile! Tingin kay kuya. Smile! Smile, Gab! Smile! Smile! Ang hirap. Diyos ko, anong hirap pag-smile. Ang tipid naman. Diyos ko. Rocker dudes! Rocker dudes! Tingin kay kuya. Smile, smile. Smile! Ngipin. Smile! Ngipin, yung teeth! Yan, yung teeth! Teeth, yan! Yan! Tingin dito, tingin, tingin! Yan! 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 Smile, smile. Smile! Smile pa. Smile pa! Show your tongue. Yeah. Show your tongue. Show your tongue! There! Ayos na. Okay na? Ay, pogi yan. Apa tayo? Wait lang. Ayun na. Tayo na magpapapicture. Hindi ka na dito. Sige, pakin. Sige, sama ka na kay tita. Come here! Oy! Hindi ka lang po kayo. Don't pili na. Click nyo na lang ito. Pili na kayo. Yun yung win. Pwede dalaw kami. Ang bata na kayo. Ay, sorry, Ilan po? Tatlo? Isa lang. Ay, isa lang. Pero lahat makikita sa Facebook, sa... Ay, hindi. Yung mga pinili na lang. Pero kahit hindi, more than one naman piliin nyo. O, dito si tita sa tabi mo. Tabi mo si Garfield, ha? Ito medyo okay. Meron siya maganda eh. Pero kanina nag-practice kami sa bahay kasi nahiya pag marami ng tao. Sabi ko, wag mahiya pag maraming tao. Eto, parang, cute. Yan, peace. Hindi. O, si tita, hindi si tita, o. Sige, patingin po ng iba. Pero anong number to? Ay, click. Ilagyan ko na lang na. Sige na.
Gabo, look at your pictures. Ha? Adrian? Ah, siya na yun? Parang natapainan. Wait lang ah. Yan, mas cute yun. Hindi. Alin. Yan. Pogi naman, pogi. Kaso nakadila. Hindi naman pang ano. Yung pinili na lang ni ano. Oo. Yan. Alin po yung pinili niya? Yung kanina? Opo, siya. Yan yan. Yan. Yan na lang. Tapos yan na ako dito. Kuya, pilitan niyo ako pag isa pa. Alright. This one.